Lo qoqo sangena singaqali kwinyanga yezothando love month ya apho thina siyindoda enye or under indoda enye one man sizokhuthaza okanye sizophuhlisa inkuthazo ethi noma ungakholwa ya ukhulume ngeilwimi kodwa uthando ungenalo ya olokholo lwakho badla ngokuthi lufana nentsimbi eyikhencezayo. Sithi singenile siphakathi kwinyanga yezothando sizothi thina yasiyindoda enye podcaster uthando ya uthando sithi uthando zezona zezinye ze-weapons yazezixhobo ongathi mawufuna ukuya empumelelweni ungayi xa ungenalo uthando kuba uthando sithi akekho umuntu ongathi ufuna ukuya apho efuna ukuya khona kanti uthando akanalo kuba nabantu mawubaqesha okanye mawungumqeshi kufuneke kanti ube unalo uthando. Ungenathando uyawubaswela abaqeshi uyawuthi awuthandwa ngabantu kanti nguwe ongaqalanga wabathanda abantu kuba siphuhlisa into ethi umuntu makathande